pangilay. Ha? Alin? Yung pangilay, akin na yung back yan. Pangilay mo? Para makaligot. Francis ay tupad na. Pasalamat namin ngayon. It's Thanksgiving Day, anniversary Thanksgiving Day. Ayan, kasama ko si Mama. That's my Mama. Mama, hi ka. Ma. Hi. Ayan, siya muna kapalit ni Francis. Mamaya, babalik ni Francis after the time. Okay, wala, bye. Parang nakabigil. Nakabigil siya. So, ako sa liwid na. Hindi pa. Hello? Sige na, sige na, sige na. Anong oras siya nakabreastfeed sa'yo, ma? Kanina ako. Sige na, nandyan nga na kay mama mo. Ayan na, ayan na, ayan na. It's okay. Oo, sige na, sige na. Mama is here. My baby bumpy you. My baby bumpy Ayan na, ayan. you. Oh, yun, very good. Super cute. My Ah. baby bumpy you. Kinakantahan lang pala to eh. Baby love me Sige pa. na. Kumakanta rin siya. My baby bumpy